papo bankhani sandale kukulangizana kuti mwina pakufunika muunikire nkhani ya vice president akumachuluka ndele tikayandikira Mbabo network kudwala. position ndoti president izikalandi fabana nkandi kandi regional governor kandi vice president osewa magula chido fanana kuti tikozeso zimenezi komanso obwera ku convention akhalebe 15 wochokera pa district kapena 3 wochokera pa constituency ena mayona kuti ationjezere ku constituency fano amene akuyimira anthu kwambiri ndi awa constituency omwe mwakazi bwera ochuluka kusiyana ndi ku district pepa nkhani ngati zimenezo zofuna tikozeso mu constitution ziko mukwambiri tilipompa tione kuti aziyende bwanji nkhani zina zomwe mukufunika kuti muunikiremo mu constitution koma mwina kungwatengera ziko mukwambiri ana malomba mwina kungwatengera amalawi mkatikati mwa program ya kuno lero kuti zinthu ziyende bwanji lero chomwe chikuyembekezeka ma delegates akamaliza kulowa pa zipata zimenezo kufika mchipinda muno pakuyembekezeka kuti ma delegates amenewa uzidwe ndithu malomwe akuyenera kukhala atifotokozerana malomba kuti mchipinda chino ma delegates atuluka sakwana onse mchipinda chino kotero akosa malo ena ndithu kunjako kuti ma delegates akhaleko akatero akuti mtsogoleri wa chipanichi afike pamalo pano kuphatikizaponso ena akuluakulu amene aitanidwa ku msonkhano umenewu akatsiriza pamenepo pakuoneka kuti mtsogoleri wa chipani chimenechi akafika nyumba ino mchipinda chino alandiridwe ndithu ndi chair wa convention imene amene akuyendetsa mwalo wa msonkhano umenewo Dr. George Chaponda ndipo Clement Mwale amene ali mlembe wa chipanichi nawonso akalandira Mthalika Francis Mphepo amene ali administrative secretary nawonso akuyembekezeka kuwalandira nawo ati mwemwe chipungu national organizing secretary ndikuona Sambala Mary Napita amene ali director of women mchipanichi Mthalika akafika pamalo pano akuyembekezeka ndithu kuti payimbidwe nyimbo ya fuko la dziko lino ndipo pakhala pemphero lomwe liperekedwe ndi Apostle Timothy Kofiwa ndipo akapereka pemphero pa program pakusonyeza kuti pakhale nyimbo imene iperekedwe ndi Sendera Queens amene wa chipani azimayi a chipani cha GDP akatsiriza pamenepo pakuoneka kuti President wa chipanichi Mthalika akhale akulankhula mchipinda chino kulankhula anthu omwe asonkhane pamwambo uno ndipo pabwere nyimbo akatsiriza kulankhula Mthalika pabwere nyimbo yomwe ayimbe ndi Danlu akatsiriza pamenepo Mthalika adzatuluka mchipinda chino kupita ndithu kadya mkhomaliro ndipo aperekezedwa ndi anthu omwe aja omwe adalandira akufika mchipinda chino akatero anthu ena akuluakulu amene ali mchipinda chino achoka nawo kadya mkhomaliro kuphatikizaponso ma delegates nawo akhale ndithu akupatsidwa chakudya chamasana kuchita break ndithu kuchikhawo chamamawa akatsiriza pamenepo program ya masana ikupitirira ndikuti ma delegates achitidwe veti pakhomopo pakhala ndondomeko yochita verify ma delegates alowenso ndithu mchipinda chino kuti ndondomeko yovota tsopano ayambike ndipo mtsogoleri wa chipani cha Mthalika akhalenso akufikanso mchipinda chino molandiridwa ndi anthu omwe aja akatsiriza pamenepo Mthalika akuyenera ndithu kulandiridwanso ndi George Chaponda omwe ali convention chair ndipo akachoka pamenepo ndondomeko imeneyi yoti ayambe no chigawo cha masana maka chigawo cha chisankho ikhale kuyambika pamene Mthalika azayimirire kuchita dissolve NEC kuti tsopano ndondomeko yoponya voti iyambe ndondomeko imeneyi monga momwe adanena convention chair George Chaponda akuti ayendetse ndondomeko yovota ndi abungu oyendetsa chisankho mdziko muno ameki ndipo kuvota kukambika masana malinga ndi pa program ndipo akatsiriza pamenepo akatsiriza kuvota kukhale kuwerenga mavoti kulengeza omwe apambana chisankho kenako abungu limeneli la MEC apereka ma results ku chipani akapereka ma results kuti pani pakhale ndi true functional review komanso kuchita job zina ndi zina zomwe akuyembekezeka kuti asinthe mu constitution ya GPP adzayimbanso amayi a Sendera Queens
amaya chipanichi ndipo mtsogolo wa chipanichi Mutharika azatseka zochitika kuno komanso kuyilengeza new National Governing Council kwa anthu omwe akhale mchipinda chino. Kenako amene akuyendetsa mwambowu convention chair Chaponda azatseka msonkhano pemphero lotsekera ndi Timothy Kofiwa. Kenako akatseka zonsezo pakhalenso ndithu kulengeza kuti Mutharika awachita declare ngati candidate wa chipani chimenechi cha DPP kupita chisankho cha chaka chamawa. Brian ndaona kufuna kuchezeso ndi ena tiyankhula. Zikomo kwambiri Cafe. This is our continued coverage ya msonkhano waukulu wa chipani cha DPP. Ndi akuluakulu awiri pano. Uyu amatchedwa Bangwe Wani. Komanso kodi inuyo ndinu regional governor ndinu ndani? Udindo wanu njani tsopano? Abale mbakulira. Oh, fa wina sama ne uri regional governor tsulo. Abale mbakulira. Yeah, tsulo wina sana ne uri regional governor. Iya papa ukati kucheka kuti khadi yanga ale mbakulira. Regional governor. And director of operation. Ndikuphatikiza pale bando iwiri ndekha sopano. Kodi inu muli kuti kweli. Funa mtaniza kuti ngati muli kuti ndiye uli iwe funa ne kuti chani Brown iwe uli kuti wewe. Sai umuli ngati wa MCP iwe wemwe. Iwe mwa uli ngati wa UTM iwe wemwe. Chani ndi chiti. Komanso ndimamba kuti ufuna wemwe MP. Ndizona sabozi. Muziuza ziko zona. Eyayi. Anjaja. Msonkhano kwenda bwanji. Msonkhano kwenda bwanji. Leo siku labwino kwambiri. Fana kuti ni siku limene anthu akhala kuliyembekezera muno Malawi. And nkhani ya convention ya DPP inachokera kutali. Pakhala pakuchitika zinthu zambiri koma kuzafika siku la lero ndiye kuti siku limene anthu amaliyembekeza lafika. Lero ndi siku lofuna kukonzanso chipani cha DPP kuti chiyambe kuyenda mwadongosolo mene chimayenera kukhalira. Chifukwa tinali ndi maposition ena mwina amene samagwira ntchito yake bwinobwino. Koma lero Amalawi ayinwa muyimira mpando wanji director of operation. Osati regional governor? Yeah, waungono ndikula director of operation. Uwo ulero yena kusiya umene wawo. Mukusiyana umenewo? Ndikutenga mpando wa director of political director of operation. Umene ndikutenga lero. Wanandi pasakali kwa nandi peso kalata. Ndi kalata. Imene napasidwa kuti pano napasidwa kale. Lero ndipo kwani research. Yes. Mwajo nakale ma delegates. Yeah. Mene andama ndivanda olabana kwa awira ma last minute campaign 6 years dakhala ndi regional governor ndakhala ntchito apasa nimona Malawi iwe ndi ofuntha baja so funtha yayi koma oziwa ntchito background kaswiri oziwa ntchito background ukuyimira mpando wanji mbale wanga ndikuyimira mpando wena uliwonse chifukwa chonena kuti ntchito yanga simafunika mpando yayi ineyo ndimagwira ntchito yofuntha kwambiri ndimakhala ndikuona mbali zonse ndimatenga mpando yayi koma ndimayesetsa kuti chilichonse chikhale malo mwache fwa ose chipani cha DPP ndi champhamvu bwanji lero mukanena lero mukangati ndi lero lokha chipani ichi ndi champhamvu kwambiri andali ese amakhala akuziwa kuti DPP ndi chipani champhamvu andi lero limaona aliyese mmene wabwerera komanso aliyese akubwera mozipereka mofuna kuthandiza kuti chipani ichi chipite pasogolo andi chipita pasogolo komanso Amalawi ayembekezera unati chinthu chimene amakhala kuchidikirira nthawi zonse leroli chabwera ndi ichi andi chapulumusa. Nathokoza kwambiri. Yeah, timafuna tikuonetseni kutsogoloko Cafe. Anthu they are very excited ndi mmene zinthu zikuyendera ku. Kwambiri kuona nkhope zili chipinda chino anthu okondwa ndithu komanso plaona nkhope zomwe zilali mboma kaleni anthu aketundu omwewo tikakamba za anthu amene ali muno Brian anthu aketundu omwe acha DPP abataona pala achapi chapatsemona achapi kupitano post alipopikisana nawo alipopikisana naye iwo apano pa momwe alilipo ndi vice president kale wa ku Northern Region tikupatsa limoni ada achapi tili live pa Times TV tamva kuti mpando wanu palipopikisana naye tithokoze Mulungu watikopera mtima watikondera mpando wathu ndizona tipopikisa nawo chipani cha DPP anthu akuchilandira bwanji ku chigawo cha kumpoto chipani cha DPP kumpoto pano ndi champhamvu kwambiri mphamvu chifukwa chonena kuti anthu Malawi muno anthu kumpoto particularly apanga compare pakati pa boma lili panopoli ndi boma la DPP limene linalipo mbuyomo
moyo wa wanthu kumbuyoko kunali wabwino, zinthu zinali zomvera mtengo. Lero china chilichonse chadula ndi anthu ndodabwa kuti awa tonsewa anatiuza kuti zinthu zakhala zomverera kali konse akonsa pano zaka 5 molomokoza zikukakaonokera ndi anthu ndokhumudwa kwambiri ndi boma ili. Choncho ndokonzeka kwesa mboma Profesa Peter Mutharika chipani cha DPP iwina 2025 mukilema wainewa 2025 DPP ibwerera mboma. chikukupatsani mangolomera nja anthu anu ake dziko lino ndamene akunena kuti tinali bwino licha tinali bwino dzana lero zinthu zatifuna kwambiri. Choncho ndikuno kwa boma lakale kusandizitete lonse. mukachoka pano mukachilimbikitsa bwanji chipanechi? Ife kulipa chipani chinayamba kale tukangopitiriza. Uthenga tinawo bwana Profesa Peter Mutharika ali ndi chouza wanthu. Peter Mutharika ali ndi zowauza anthu. Tonse ilibe zotiuza anthu. Zaka 5 chimene angaloze utapechi palibe. Zaka 5 tonse choti iloze kuli chapanga palibe. DPP ili zoloza ili ndi uthenga ukauza anthu. Choncho chaka chamawa mukira mawangawa DPP ibwera mboma pasi usogoleri wa Profesa Peter Mutharika. Chabwino tikufuneni msonkhano wabwino. Kafe ndabva kuti posachedwa apa Mutharika akhale akufika ndithu mchipinda chino koma mwina tichezekonso kaye apa ndikhale ndikucheza ndi omwe akupikisana ndi ana Malomba posachedwa apa ndi amenewa ndithu amene akupikisana ndi ana Malomba Bambo Phiri koma mwina ndisanafike kwa inu ndimati ndingochezako pang'ono ndi a Joseph Mwanamveka omwe akupikisana ndi convention chair George Chaponda pampando amene wa vice president ku South. Muwina ine ndowina kale pazifukwa zake koja Malawi komanso mamemba za chipani amaziwa ada Joseph Mwanamveka ndichitola maziziwa kalidora maziziwa mungu ndijambulira mmawa mudalengeza kuti mwazita yasobikisana nawo pampando wa muimbire ndani kumeneko koma amene chotamene ndikuti ndiajaji omuimbira vankhane ndi jaki ndikutenda kwake kuja mabe zawo nabe zavanganayo ndamene wana tipanga ife kuti tikhale nduna tioneke kuti ife kumalawi kuno ndifeso anthu ngati Joseph Mwanamveka ndi tinaenda kupereka ulemu kwa tate wathu kwa bambo wathu Profesa Peter Mutharika. zikomo kwambiri ndithu amene Joseph Mwanamveka omwe akupikisana ndithu ndi George Chaponda pampando amene wa vice president ku Southern region iwo ankafunanso ndithu kupikisana nawo pampando amene wa president wa chipanichi koma kuti adapereka ulemu monga momwe aneneraso ansaka adapereka ulemu kwa Mutharika kuti asachite ngati akupikisana nawo ali ndi bambo awo. Panso ndithu ndili ndi Gilbert Phiri omwe akhale akupikisana ndi Shadrack Namalomba pampando wa publicity secretary mneneri wa chipanichi. Mwalimba mtima kuyambirira tine kuti ine ndikulipa mtima chifukwa ine kuti zimene tikuchita kuno sitikupikisana koma tikufuna titumikire chipani mukoza kuona dali yesali muno wa DPP ine DPP nayamba paka chipani cha DPP 2007 ndili mwana wa school kuchasa college ndikupanga mademo aja section 65 number 1 mali budget number 2 takati kuyankhula pa Galaxy FM pa program ya mati 2014 program ya political segment kaimene kunakuta nkhani kuzana ndi green card abwana Peter ABM akuakuta kuti ayi kuli green card inabwera 2019 tinakati kuyankhula pa Galaxy FM chimodzimodzi chipanichi ndi ngati njovu ukapaka kugwira njovu kumwendo mutu sungadziwe lero linabwera kuno kupita kutsogolo kwa njovu kufika padiso kuti njovuyo ipenire kuti kuleso anayena amene tikugwira ntchito osiyanasiyana amene tikugwirira kuti sitikulimbana ndi munthu aliyense tikoza kuona amene tikupikisana nawo pampando ali ndi maudindo ochuluka kwambiri tikufuna ndi alandire kumpando umodzi poyambira chipanichi amagwira ntchito ikulu kwambiri kuyankhulira president wa dziko lino mufuna mwalandirana Malomba ineyo pamene tikupita kuti kutali kwa bize ndiye ndi alandireko kunenera chipani kokha kunenera chipani iwo apitiriza ntchito zikuluzi zimene akugwira ndi mkulu kwambiri
kwambiri chipani cha DPP. So ine ngati nyamata wawo ndizinyamula chikwama cha chipani chokachi iwo pamene akunyamula mafailo ndi sikulu za chipani komanso phatikiza ndi president. Mwatibule pamene pakuperewera ndipati pomwenu mukufuna muzakonze. Kweni sikuli perewera ngati kuti kuperewera tikulakwitsa chipani chikuyenda bwino ntchito amagwira munthu wankuluja chilichonse amagwira koma ine chimene ndikupanga choti nditumikire chipani ndichoke munjira imene matumikira kuseli uko ndiyambe kutumikira pa upfront kuti tsopano tikhaleni mkati kuti kampeni kubwerayi tikhaleni patsogolo kumenya nkhondo tibwerere mboma chifukwa chipani cha DPP ndi chipani chimene chimati socialist pamene zipani zinazi timati macapitalist kukozona fundo za DPP zimakhala zikukamba nkhani yokuzana kuti tikupangira chitukuko tikupereka chitetezo tiperekanso ngakhale what you call kuti apereka kazojani chilungamo koma mukoza kupani zodiyayi bakufunika unity bakufunika jani loyalty aungokamba zoti iwowo atsogolera bwanji akumuuza munthu kuti iwo ngati mtsogoleri akoza kuti akufuna kuti otsogoleredwa awapatse ulemu pamene ife ndikuti tikuchitirani izi zitatu tikupatsani chitukuko chilungamo komanso tikupatsaninso kuti chitetezo so kusikiza kuti ifeyo DPP ndife ma socialist so I want to be in the soldier zone I want to be here to fight together with other people so if ever we present ourselves in delegates to elect us so that we can serve the party as it were. Sikoma kwambiri Gilbert Pili amenewo omwe akhala kupikisana pa mpando pa president secretary ndi na Malomba Shadrack na Malomba omwe akhala akugwira ntchito ndithu pa mpando mwewu kwa nthawiso yayitali. Ndiye pakadali pano alengeza kuti in 15 minutes president Anfaniji akhale akufika mchipinda chino posachedwa apa ndikhale ndikubweranso kuti ndikutengereni tsatane wanthu omwe akupikisana kuno akupikisana ndi ndani komanso pa mipando iti koma bwanji pakadali pano ndapatsira zinzanga aina Brian ndi John pamenepo kuti atiuzenso kuti kumeneko kukuoneka bwanji. Msonkhano wa chipani cha DPP UDM chona pankuku UDM yafika pano aba ndi bambo Richard Makondi chukubweretsa ndi kuno njani kuzaonerera nawo convention ya DPP basi munachiona chanzeru bwanji kuti mupezeke ku tikuyeneka anthu fetu tizitha kuonerera amene anzathu akuchitira zinthu zawo kuti tithenso kuchita bwino zinthu zathu monga ifa UTM posachedwa tikhalasa tupita ku convention and tinayitanidwa kuti tibwere tinachionanso chanzeru kuti tibwere kuvomereza kuyitanidwa kwathu mukamba zoti kuno munaita kuyitanidwa IMCP pumpana ndi convention sidakoni ndimene muti ya indesine ngathe kuyankha zanzathu sada kuita nini ine kunalibe mdziko muno sinengathe kudziwa kuti chidachitika ndi chani pa nthawi imeneyo ndikuyeneka ndiyankhe zimene ndikudziwa padakali panozi chipani cha UTM mukamachiona ino pano cholimba bwanji so chipani china cholimba kwambiri kuposa UTM chimene mukuchiona mdziko muno chipani cha UTM cholimba kwambiri chilipo chizakhalapo nthawi zonse amalizo kangana chili kukangana mara mwase pana maganizo ndiye chimene chimamanga democracy kusemphana maganizo muziwiri zitatu nkumanga chimodzi kupita kutsogolo ndi mmene zimakhalira so kupatula inu amene takuonani kuno enanso amene akupita kuno ndani kubwera kuno mayi Makuta wabwera Kawaka tabwerapo anthu atatu amene tapatsidwa udindo ozayimira chipani cha UTM kuno lero ndithu mambo Makondi mwatemekeza kwambiri timafuna taonanso pano John Pankuku pali amene anali wa pampando wa Malawi Electoral Commission Justice Dr. Chenasa tikulandireni tili live pa Times television mwabwera kuno chifukwa chani ndiku convention ya DPP kodi inuyo ndinu wa DPP kuyambira liti kuyambira posachedwa mwalowa posachedwa mwalowa liti ndalowa last month Dr. Chenasa aunalowa last month simunali mu DPP momwe mukalikale ndinali tumbo ena kaufisana talapompa atomwana ngati munali mu DPP mwemu muli kumeke iwo anena zimenezo adaunasha
Oti ndiri kumeki ndimayendetsa malingana ndi malamulo. Ndinaswanya ku malamulo chifukwa chani mina pano sana bene chifukwa chani munali mu civil servant modelo chifukwa chani mwasankha DPP ndasankha DPP chifukwa cha masomphenya prosperity kupita patsogolo chitetezo ndi chilungamo. Yeah, but ineso ndizimene ndimamuti. Do you think it's fair, morally fair, kuti iniyo munali referee wa nkhondo imeneyi ndege na kono ulifali uja mwasiya mutenga mbali kulowa partisan politics? Kodi mu constitution mwathu mulibe maufulu. Ndili ndi ufulu opanga china chilichonse. Ndili ndi ufulu olowa chipani china chilichonse. Ndidakalowa kwa MCP mudakandifunsa. Ndinawerenga manifesto. Manifesto anandigwira apa ya DPP. Chifukwa chani DPP? Masomphenya awo ndi masomphenya anga akugwirizana. Pali chitukuko kupita patsogolo chitetezo ndi chilungamo. Ine ndimayima pa chilungamo kwambiri. Kodi masomphenya mulibe regret leli yonse mene munayendetse? Palibe. Munandifunsa kunena kuti ndikamaliza dzanja chake. Muoneso lero. Jona Bankuku Peter Mutharika akufika tsopano. Aliyense muno ndiye waima muno, aliyense waima Jona kafe kulandira President Peter Mutharika. ikoneka kuti the moment imene achipani cha DPP muholo mundu akhala kudikirira I think ndi imene akulandira mtsogoleri wawo Professor Arthur Peter Mutharika kotha kumva malikweru mkatimo kuti alowa ali muholo mundu pakadali pano. Akudutsa ndithu pa red carpet imeneyi. No, achitetezo kutsogoloko. Hobe aliyense chala mwamba muno. Hobe Sansangala Peter Mutharika kufika pano. Bali security ekulu ndithu kwambiri. Bali security kwambiri. Jona ukuona jani mbali wangu? Ndaona hapo ndikuti Mutharika mai Mutharika Getu Mutharika komanso chipati anomali chisana ali kukumbuko apolisi so ena amene amagwira achitetezo ku nyumba ya Mutharika. Zosangalatsa kwambiri Brian, zosangalatsa kwambiri kufika kwa Mutharika muno. Koma mwaona yemwe abala chisaleyo. Siyatobola mwina wakamera watu mwina wapeza chisale awaonetse anthu awaonetsa chisale kuti aoneka bwanji chifukwa apa yofanana nako ngati ndi ame ndimwe mwavalira ndithu achisale
security ya mphamvu pano. Yes. We can now confirm kwa amene akutionera pa amene akutimvera pa wireless mwina amene akutionera pa TV ali ndi a sense of what is happening. Yes. But paint a picture kwa amene akutionera akutimvera pa wireless Jona. Kuno kukomesa ho muzinda wa Blantyre kwa chema chichewa chake nchimenecho ai koma atu kwa chemeratu kwa chemeratu chifukwa amabungwe safika kuno ndaona sa Robert Mkwezalamba amenewa Human Rights Conservative Committee nawo afika amabungwe nanso nditu atukaona mbali nayo afika kale mchipinda chino mchipinda chino mwadzadza Brian anthu ena ayimirira wasindikudzota akhala pati mwadzadza komanso kunjaku kuli matenti koma kwakhalanso anthu ochuluka kwambiri ati madelegation akhala kuseri ili mweyo ndisendeza sendera ajabi nukuvina atu ajabi wadi mama ameneyu ajabi nanga siwo wawina kale alipudeki kale ajabi alipodikisana Vice President no ayata kuvina ndi mina kuvinira nimafuna ndendene kuti nyimbo zulikitika kuno. Yes. Nyimbo zulikitika kuno ku DPP alinazi maya amene amadziwika kwambiri kuimba kuvina so kwavuta ukumaka pena pa kuimba kangati muli chimwemwe muholo muno Brian mashehe swali pano mashehe. Yes. Taonako swali kuti azungu kulazungu ndi matipo matsamanira ayi kapena akhala pamipando ya VIP. Yes. Pamene line imene pali mai chenasa naona mulazungu mu. Yes, naona wazungu ndi bala samwenyetu ndazungu ndikafufuza kuti ndi ndani amene ndikafufuza it's important akubera wasondera chipanja ichema amai kwa amene akutimvera pa wireless Peter Mutharika ndi afika malo ano ndipo avala chipewa chawo avala chipewa cha DPP President of the Democratic Progressive Party and former president amaiso Peter Mutharika afikanso pano kafe akuoneka bwanji Peter Mutharika ndi amayi Mutharika momwe akuonekera Brian Mutharika akuoneka ndithu kuti akuona kuti zawo kuchipaniko ndithu zikuyenda komanso kwa munthu onena kuti akukalowa mu NGC post momwe akuoneka kuti abwera ndithu tiyeni posachedwa apa nyimbo ya